Mo salie zot tou dan le nom presie de Jésus-Christ ce soir, ce matin. C'est une la joie d'être là avek zot e pandan ki set ane 2016 finn koumanse, le Saint-Esprit, li pous mwa pou partaz plis de mesaz d'ankourazman, parski legliz, le peuple de Dieu, nou bizin et ankouraze, parski nou pe viv dan enn letan kot boukou dimoun pe dekouraze. E le mesaz ki mo pou prese se swar, brievman, mo priye ki sa mesaz la, li aport lankourazman, sirtou dan lavi de bann zenn. Parski nou bann zenn, zot pe les zot inflianse dan plizier fason. Nou ena plizier manier ki lediab pe inflians nou bann zenn, ke se swa lamod, lamizik, lamizman, les plaisirs de ce monde. Tousala, li mansione dan Labib ki, dan le dernie tan, boukou dimoun pou abandonn Bondie, boukou dimoun pou dekouraze dan zot lafwa, boukou dimoun pou refwadi dan zot lafwa. Le mesaz ki mo pou partaz avek zot se swar, li pa konsern zis bann zenn, me pou mwa personelman, antan ke zenn, mo ti a voudre koz avek mo bann kamarad zenn kretien, e mem bann non-kretien ki pa'nn zame finn tann parl de Zezi Kris, zame finn lir Labib. Mo ankouraz zot pou vizionn sa video la. Avan tou sela, les nou ferm nou lizie, nou rekey nou pandan enn moman, les nou priye, les le Saint-Esprit kapav diriz nou tou le lon de sa lansegnman la. Notre bon Père céleste, dans le nom précieux de ton Fils Jésus-Christ, mo le remersie twa, Dieu Tout-Puissant, pour ce qui tu étais. Mersi pou to lagras, mersi pou to mizerikord dan nou lavi. Mersi to permet nou pou et la ce soir ou ce matin. Nou kone kan nou koz twa, Dieu Tout-Puissant, to touzour ena enn regar lor nou, Dieu Tout-Puissant. Nou pa pe koz okenn lot nom, me nou koz le nom de Jésus-Christ, parski nou kone ki Jésus-Christ se le sel chemin, la seule vérité et le seul chemin qui mène vers la vie éternelle. Mersi Jésus-Christ pou to sakrifis siprem ki finn fer sur le bois de la croix, afin ki zordi nou kapav et la an vi. Nou rekonesan anver twa parski to le sel vrai Dieu, le sel Sauveur, Jésus-Christ. Mersi pou to lagras dan nou lavi. To ed nou par la puissance et la présence de ton Saint-Esprit, afin nou kapav parl de to parol, Dieu Tout-Puissant, nou kapav konpran to parol, nou kapav et ansegnie par to lonksion, nou kapav non selman medit, non selman ekout to parol, me nou kapav konpran to parol e to ed nou, afin nou kapav ena lafors pou met to parol an pratik. Beni mo bann frer, mo bann ser ki pe ekout, ki pe vizionn sa video la. To beni zot, to diriz zot par lasistans de ton Saint-Esprit, afin zot kapav konpran to parol. Sezi zot par to Lespri Sin, met lamem dan le nom de Jésus-Christ. Pran tout loner, pran tout laglwar, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Amen. San pli tarde, nou pou ouver ansam, si zot ena zot Labib avek zot, dan le livre du prophète Jérémie, le chapitre 1er, e nou pou lir la, à partir du verset 4. Le livre du prophète Jérémie, le chapitre 1er, le premier chapitre, le verset 4. Mo tenir à souhaiter encore une fois une très bonne année 2016 à tous ceux et celles ki pa finn gagn lokazion get bann ansien video, à ceux et celles ki mo pa finn zwenn. Donc, une très bonne année 2016 dans le nom de Jésus-Christ. Ki lagras Bondie akonpagn zot. E kouma mo ti dir dan mo bann premie video, Ezayi 40, le verset 31, li dir zot, si zot anvi toultan res for, toultan gard sa lafors ki zot bizin pou afront tou sitiasion de lavi. Ezayi 40, le verset 31, dir koumsa, ki celui qui se confie en l'Éternel renouvelle leur force, ils prennent l'envol comme l'aigle. Donk, la sel solision pou tenir ferm, sirtou dan sa dernie tan kot nou pe viv la, se met konfians dan Bondie. Nou pou ena lafors. Jérémie, le chapitre 1er, le verset 4. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots à Jérémie. Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais, et avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré. Je t'avais établi prophète des nations. Je répondis, c'est Jérémie qui dit, je répondis, Ah Seigneur Éternel, voici, je ne sais point parler, car je suis un enfant. Et l'Éternel me dit, Ne dis pas, ne dis pas, je suis un enfant. Quand tu iras vers tous ceux auprès de qui je t'enverrai, et tu diras tout ce que je t'ordonnerai. Ne les crains point, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. C'est un merveilleux passage ki mo fek lir, ki nou fek lir ansam. Kot la, Bondie limem li koz, li ena enn diskision avek so kreatir, avek let imin, avek Zeremi. E kan mo lir dan le Nouveau Testament, Zezi Kris, li koz seki nou apel la Grande Commission, al partou lemond e pres labonn nouvel. La grann kestion ki mo ti a voudre poz a sakenn antre nou, eski nou pe fulfill, eski nou pe fer vreman sa komision ki Zezi Kris, ki Bondie finn donn nou? Eski nou pe partaz labonn nouvel ki enn zour finn ena enn dimoun ki finn desann sou le nom de Zezi Kris, ki finn desann de la part de Dieu? Jean 3,16, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, Jésus-Christ, afin que quiconque croit en lui ne périsse point. Eski nou pe fer le travay de Dieu, setadir de prese labonn nouvel? Isi, dan le liv di profet Zeremi, Bondie li koz avek Zeremi, li donn Zeremi enn travay, enn mision, setadir pou koz de so par, de la part de Dieu. Me nou trouv larepons de Zeremi. Zeremi, li dir enn zafer, li dir, "Je suis un enfant." Mo pa ankor matir, mo pa ankor etidie, mo ankor zenn, mo ankor zanfan, mo ankor tipti. E Bondie dir enn zafer. Bondie dir, "Ne dis pas, je suis un enfant." Dan le verse 8, Bondie atir mo latansion lor enn kiksoz. Li dir, "Ne les crains point." Boukou dantre nou, nou kone nou bizin fer travay Bondie, setadir anons labonn nouvel. Me ena boukou dantre nou ki ankor per pou fer travay Bondie. Ena boukou ki panse zot pankor pre pou fer travay Bondie. Kan mo ouver mo Labib dan Romin, le chapitre 8, Romains, le chapitre 8, le verset 15, Labib dir mwa, "Et vous", nou tou ki la, "vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption, un esprit d'adoption par lequel nous crions, Abba, Père." Lespri ki nou finn resevwar, se pa enn lespri pou nou gagn per. Lespri ki nou resevwar, se n'est pas enn lespri pou nou ankor viv de manier kaptif. Dan 2 Timote, le chapitre 1er, le verset 7, li koz ki nou pa finn resevwar enn lespri de timidite, me nou finn resevwar enn lespri de fors. Kan mo lir dan Les Actes des Apôtres, le premier chapitre des Actes des Apôtres, le verset 8, Zezi Kris, li konsey so bann disip pou res dan la prezans de Die, pou res a Zerizalem, e nou pou resevwar enn pwisans ki pou vinn lor nou, survenant sur vous, Zezi Kris dir. Le Saint-Esprit survenant sur vous, se enn pwisans ki pou abit an nou. E avek sa pwisans la, nou pou vinn bann temwin de Zezi Kris. Nou pou koz de la par de Zezi Kris. Nou pou koz de la par du Die vivan. Se seki Die li konfie avek le profet Zeremi. Li dir, "To pou koz de mo par. To pou profetiz seki mo ena pou dir o pep." Ce soir ou ce matin, kan nou aksepte Zezi Kris, lapromes se ki Lespri de Die li restore an nou. Kouma mo'nn dir ladernie fwa, kan let imin finn pese, Die finn dir o tou debi, "Mo Lespri pa pou res eternelman dan lom." Me lapromes ki le Sint-Espri li pou restore dan nou lavi, Se kan nou aksepte Zezi Kris, Zezi Kris dir, "Se mwa, Zezi Kris, ki pou batiz zot Lespri e de fe." Lespri ki to'nn resevwar, met twa bien dan to latet, zenn oubien aze, ki sa Lespri la, ce n'est pas enn lespri de timidite, me se enn lespri de fors. Sa Lespri ki dan twa la, li amenn enn lonksion, enn kapasite dan twa, e sa lonksion la, li la pou ansegn twa. Zezi Kris, li dir, moman ki to pou ale, li koz ek so bann disip, li dir, moman ki zot pou ale, kan zot pou ouver zot labous, mwa, mo pou met parol dan zot labous. Lakestion ki mo anvi poz a tout un chacun d'entre nous, ki nou pe per? Ki fer nou dir nou pankor pare? Lediab, li enn manter. Lediab, li toultan la pou rapel nou, non, to pa parfe. Li la pou akiz twa, pou dir twa, to rapel ki to ti fer? To get to konportman, to get to sitiasion. Non, les sa pou bann gran. Les sa pou bann paster, se paster ki finn resevwar lonksion. Non, kan Zezi Kris ti koze, li'nn koz avek nou tou, li'nn dir, "Ale partou lemond, al pres labonn nouvel." Li finn dir, "Ale, al fer bann nasion bann disip." Eski se zis bann paster, bann predikater, bann evanzelis, bann apot ki finn resevwar lonksion di Sintespri? Non. Se nou tou ki finn aksepte Zezi Kris, nou finn resevwar le Sintespri, enn lespri de fors e non de timidite, e enn lespri lib ki rann twa lib, ki donn twa lavi, e non pa enn lespri ki rann twa dan lakrint. Tro lontan, nou finn les lediab rann nou kaptif atraver enn mansonz. To pankor pare. To pa kalifie. Non, pa twa. Pa deklar tro parfe, to pa parfe. Non, kan Zezi Kris finn mor sir lebwa de lakrwa, li finn donn twa enn vetman blan. Li finn perfeksionn twa, li finn pirifie twa atraver de so disan. To pa finn sove par to bann zev. Napa kont lor to bann zev pou trouv twa parfe. Se le san de Zezi Kris ki pirifie twa, ki rann twa pli blan ke nez. E so Lespri, li la pou ansegn twa, pou kondir twa dan tout laverite. Li dir, le Sintespri, li la kouma enn konsolater e kouma enn gran ansegnan. Le Sintespri, se enn kamarad, e le Sintespri, pa bliye, se enn ansegnan. Se swar ou se matin ki to pe get sa video la, si to santi ki to konserne par se e sel ki finn toultan dir non, mo pankor pare, non, mo pa kalifie, non, mo gagn per, ayo, mo pa kone, mo pa santi mwa pre pou travay pou Bondie. Pourtan dan legliz, to lev to lame, to sante, kan dir sante, to dir, "Fais de moi un instrument." Oubien to sante, to dir, "Mo kone mo enn instriman." Me to'nn zis sant li avek to labous. Se pou sa ki toultan nou dir, kan zot sante, sant li e kone ki zot pe dir. Kan to pe donn tomem a Die pou li servi twa, "I give myself away so you can use me." Fode to donn twa kor, am, espri. E to bizin met dan to latet ki to pa'nn resevwar enn lespri de timidite, ni enn lespri de ont, ni enn lespri de frayer, ni enn lespri kaptif, me to finn libere dan le nom de Jésus-Christ. Ce soir, dans le nom de Jésus-Christ, tou bann santiman de frayer, tou bann santiman de timidite, tou bann santiman de mank de konfians an twa, dan le nom de Jésus-Christ, mo briz tou sela. Resevwar se swar enn renouvelman du Saint-Esprit. Resevwar enn renouvelman du Saint-Esprit. Holy Spirit. Lev to lame la kot to ete. Ser frer, ser ser, lev to lame la kot to ete. Le Saint-Esprit, li pou vizit twa, li pou sezi twa. Holy Spirit, breathe upon us. Karaba sontoro mieleba kandara lelele kolobolo sontoro. Holy Spirit, I pray in Jesus' name that you visit each and every people viewing this video. Touch them in Jesus' name. Sezi zot, Sintespri. Diriz zot, ansegn zot e gid zot afin zot kapav travay pou ki to rwayom li grandi dan le nom de Jésus Christ. Kalaba sontolobo. Satan, twa ek tou to bann demon, tou to bann mansonz, dan le nom de Jésus Christ, mo briz, mo paraliz, mo anil tou to bann travay sur le peuple de Dieu. Tou bann lespri de frayer, bann lespri d'inkietid, de dekourazman, d'ezitasion, mo briz tou sela. Le sang de Jésus-Christ contre toi, Satan, dans le nom de Jésus-Christ. Kalaba sontolobo. Holy Spirit, vizit sak mezon, sak ker, sak am, sak espri. Liber lepep ki pe get sa video la se swar, se matin, dans le nom de Jésus-Christ. Receive in Jesus' name. Kalaba sontolobo pielbe kanda de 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 kolobo do sontoli mande kalaba bakondo. Breathe, Holy Spirit. Breathe upon them. In Jesus' name. Alelouya. Amen. Mo swete ki sa video la finn aport enn renouvelman dan zot lavi. Ki Bondie li beni zot abondaman e kontign gard zot regar, zot konfians fixe lor Bondie, lor so parol, e touzour gard lafwa dan Bondie, parski nou Bondie, enn Bondie omniprezan, omnipotan, omnisian, li konn tou kitsoz, li kapav fer tou kitsoz e li prezan akote twa. Dans le nom de Jésus-Christ, ki Bondie li beni zot abondaman. Nou retrouv zot la prosenn fwa pou plis de video. God bless. Bye bye.